Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Asawaḍ Yelli, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt Isallen Ineggura. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen ass-akini, acḥal ayagi nɣab, ur d-nxeddem ara srid. S lferḥ d ameqqran i d-nuɣal akken ad d-nawi isallen ineggura n wayen d-iḍerrun, ladɣa deg ddabex uḍar, ladɣa la JSK, l'équipe nationale, ad d-nawi akkit fell-asen ass-akini. Ad d-nawi ɣef temlilit ara d-yilin azekka, dɣa gar la JSK akked CRB, ilmend n wass wis 29, Tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, d yiwet n temlilit ara iṣeɛben s waṭas i la JSK surtout, ma tebɣa ad teṭṭef amkan lɛali di taggara n tilɣuɣa-yakini. Ma d CRB, nettat truḥ pratiquement ad tawi le championnat, xas mazal ur tegzim ara, mazal ur teddiz ara, ur tebriz ara, meɛna texdem vraiment, tewwi l'avance ɣef tiyiḍ, u tesɛa timliliyin n leɛḍil. Donc, ad d-nawi ɣef wayakini, ad d-nawi ɣef la discipline, teffeɣ-d ass-akini les décisions de la commission de discipline, yennejmaɛen dɣa ass-akini, xeṭṭan la JSK, ad d-nawi s ttfaṣil d acu lxeṭṭiyat i d-yellan, wa d-nawi diɣenni ɣef terbaɛt taɣelnawt, amek, ar wanda tetteddu, ma yella ad ɛiwden timlilit gar-as akk tin n Lkamerun neɣ xaṭi. Aṭas n lehdur i yetteddun di les réseaux sociaux. Nenna-yas ad d-nawi ṛṛay-nneɣ, ula d nekkni, ɣef temsalt-akini, ula d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tinim ṛṛay-nwen s ttawil n Viber ar 0772 13 88 88, akka t-id-tettwalim dihina, melmi tebɣam ad tessiwlem, mreḥba yis-wen. Ad nebdut, bien sûr, ɣef terbaɛt la JSK. Donc, ad nebdu ɣef temlilit uzekka gar la JSK akked CRB, ara d-yilin ilmend, akka wen-id-nniɣ uqbel, n wass wis 29 Tilɣuɣa, anda timlilit ad d-tili dakini deg unnar umenzu n Nuvember ɣef 5:45 neɣ ɣef 5:45 dqayeq ara tebdu, akken i d-iffeɣ s wudem unṣib i la programmation i texdem la LFP. Donc, d timlilit ara yeɛren i la JSK, d timlilit anda yella lxuf, yella lxuf ɣef la JSK, axaṭer nwulef tiyitwin i ɣ-tettak dakini CRB, trebbeḥ-aɣ dakini iseggasen-agi ineggura, trebbeḥ la JSK. Xas akkenni, aseggas akini, i temliliyin n ṛṛḥil neɣ la phase aller, terbeḥ-d la JSK di Belwezdad. Terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac, yiwen yiswi i d-yewwi Nnezla di dqiqa tis 55. Ma cfan fell-as, d ayen i yessferḥen, d ayen i d-yerran afud i yimyuraren n la JSK, mbeɛd kemmlen akkenni, uraren akken iwata. Deg imir uɣalen-d, vraiment, bdan rebbḥen timliliyin-nsen. Donc, meɛna akka nwulef CRB mi ara d-truḥ ar daki, terbeḥ s tlata yiswiyen ɣer ulac. Snat temliliyin tineggura terbeḥ-itent akka s le score akini, 3 buts à 0. Tuɛer yiwet gar temliliyin-nni, teẓram d acu i d-yeḍran. Llan kra n yimferǧen yeẓdamen neɣ ssawḍen ɣef ẓẓerb-nni n lestad, hudden-t-id, kecmen-d ɣer wennar, d ayen i yeǧǧan, akken teẓram, la JSK, timlilit tamezwarut ḥebsen-tt, umbeɛd yella-d les huis clos, rebɛa les huis clos, sin dakini, sin berra n wennar n Tizi Uzzu. C'est-à-dire, t'oblige la JSK ad truḥ ar wanda nniḍen, anda ad turar, anda nniḍen turar, bien sûr, deg inurar nniḍen, mačči dakini. Akini d aɣbel-nni les supporters, imi d-kecmen ɣer wennar, la réglementation txeddem-itt, mais d acu, uqbel aya, necfa-yas diɣenni, texṣer CRB dakini, uqbel ad tebdu ad texṣer la JSK, necfa-yas terbeḥ la JSK, u d imferrǧen n CRB fkan-asen une belle, fkan-asen amkan lɛali, une tribune couverte, u rẓan akkit, ma tecfam, ɣef, rẓan akkit ikersiyen-nni n dinna, ḍeggren-ten-id ar berra. Acuɣef? Axaṭer xeṣren d imferrǧen n CRB. Umbeɛd timlilit-nni, timlilin i d-yellan umbeɛd, daymen txeṣṣer la JSK dakini, neḍmeɛ azekka ur txeṣṣer ara, ad terbeḥ. De toute façon, nesla-d kan i Ɛmer Swayeḥ di yiwet la vidéo i d-texdem, di yiwet la vidéo i d-texdem la communication la JSK, yewwi-d awal ɣef wayakini. Ɛmer Swayeḥ i tettwalim akka ɣer tama-inu, da, dakini. Amek ad tura, parce que la caméra mačči da, c'est le contraire, da, Ɛmer Swayeḥ i tettwalim dakini. Donc, Ɛmer Swayeḥ yenna-d les objectifs, ils sont clairs, yenna-d nesɛa la responsabilité bac akkenni timlilit akkenni, bien sûr, ad tewwet la JSK ad terbeḥ. Yenna-d nekkni ad njiri tarbaɛt, ad njiri tarbaɛt pendant les 90 minutes. Yenna-d le public, c'est un plus. D acu kan, iwelleh-d akkagi, yenna-d llan kra n yimyuraren ttḥuzen-ten, yettḥiz-iten le public, ticki ur d-yexdim ara réaction lɛali ɣur-sen, iwelleh-d akkagi ɣef temsal akkenni. La wid i d-yeqqaren yir awal tiswiɛin i yimyuraren, d ayen i ten-yessefcalen, yebɣa ad d-yerr lwelha les supporters n la JSK, ur ilaq ara di le match yiwen ad yeqqar yir awal i yimyuraren. Voilà, donc Ɛmer Swayeḥ d-yenna ara clairement la vidéo-nni amek ma yella ad terbeḥ la JSK neɣ, yenna-d kan les objectifs ils sont clairs, bien sûr, les objectifs ils sont clairs, ilaq ad terbeḥ. Yenna-d la gestion du match ɣef 90 dqayeq, lmeɛna-s ur ilaq ara ad tfeccel terbaɛt, ma yella terbeḥ, neɣ ma yella texṣer, ur ilaq ara ad tḍiɛ, ilaq ad tkemmel, ad tewqem, ad tkemmel deg ubrid-is. Sin ɣer-s diɣenni yewwi-d awal ass-akini, nwala-t deg uɣmis n compétition, Yazid Yarican, aselway n la JSK, netta yewwi-d awal ɣef temlilit akkin i d-itteddun, yenna-d belli ilaq ad nerbeḥ timlilit akini, yenna-d faut pas, c'est interdit. Voilà, yenna-d diɣenni timlilit akkin CRB, c'est le tournant, d tournant, d tournant n tilɣuɣa-yaki pour la JSK, d ṣṣeḥ. Yewwi-d dɣa awal dima di compétition, akken t-id-wwin ineɣmasen n compétition, nnan-d, yenna-d belli tamsalt-nni n Denis Lavagne, asleɣmay iɛeddan di la JSK, yettalsen 35000 les euros i la JSK, yenna-d dayen tamsalt-is tefra définitive, ur ilaq ara akk ad yeqqu lhedra fell-as. Akken diɣenni i d-yewwi awal ɣef lxilaf i d-yellan gar la JSK akked Stade Malien, anda d-wwin amyurar Doumbia. Yenna-d ula d tamsalt akini, aql-aɣ netteddu ad tt-nefru. Ma fran-tt, bien sûr, la JSK ad tizmir ad d-recruter, et encore les recruter, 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 umbeɛd ad d-ttawin iɣeblan akkagi, axir ur ttrekrutin ara ma yella ad d-ttawin iɣeblan akka yimyuraren. Voilà, donc d awal i d-yewwi, tzemrem ad twalim le PDF n weɣmis Compétition, yefka-d aṭas leḥwayeǧ i f d-yehder di l'entretien-akini. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Timlilit akka wen-id-iniɣ ad d-tili azekka, donc, wass n lǧemɛa, 6 mayu ɣef 5:45 n ddqayeq, akka t-id-tettwalim dakini, voilà. Yeffeɣ-d wawal, rien d'officiel, akken teẓram, la télévision algérienne ur d-tuqam ara, ur d-tannonce ara ɛinani anta timliliyin ara d-iɛeddin di télévision. Meɛna qqaren, imahat yezmer lḥal ad d-iɛeddi di TV6, tinna la jeunesse, neɣ ad d-tɛeddi temlilit-agi JSK CRB di TV4, axaṭer s tmaziɣt, donc yezmer lḥal dinna. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit-akini, timlilit-akini ara yesselḥu l'arbitre Ben Yeḥya, Xelladi, Selmi akked Messelka. Voilà d acu, anwa i d les arbitres i txeyyer la commission, donc, la commission de l'arbitrage, d wakini i d-txeyyer bac ad sselḥun timlilit-akini. Ad d-iniɣ kan, balak ad uɣaleɣ ɣer wass wis 29 tilɣuɣa, d acu n temliliyin ara d-yilin. Azekka ad d-ilint tlata temliliyin, l'USMA akked Lwidad n Tlemsan, Larebɛa akked Paradou, la JSK akked CRB. Ass n ssebt ad d-ilint temliliyin gar Nnehd akked l'Olympique Lemdeyya, la JS Saoura akked la CSC, Biskra akked Lmuludya n Lezzayer, Celɣum Lɛid akked NC Magra, l'ASO akked le MCO. Timlilit n Sṭif akked Relizane mazal ur d-iban ara amek timlilit-akini, normalement ur d-tili ara, axaṭer tarbaɛt n Sṭif ad yili terza bac ad turar timlilit-ines i la Ligue des Champions. Voilà, tura ma nuɣal-d ɣer terbaɛt n CRB, d acu ara d-nini? Tesɛa imyuraren meɛrufen. Ad nebdu f yiwen umyurar yettwassnen, très agressif, meɛruf, d Bouchard, di la défense, donc ilaq Ouattara ad iḥader iman-is. Il est très agressif. Tella yiwet temlilit melmi kan i tɛedda, suspendu netta rebɛa les matchs. Rebɛa les matchs, ur yemsefham ara même d l'arbitre, iruḥ ad yennaɣ yid-s. CRB tesɛa imyuraren nniḍen, bien sûr, ifazen, tturaren mliḥ, Mrezeg, Selmi, Tabti, Belxir, wikini ilaq ad tḥader terbaɛt la JSK tama-nsen, il faut faire attention. Nekkni nesɛa Ouattara, Ouattara pour la JSK, nesɛa Nezla, bien sûr, Mwaki. Normalement, ulac wi blessin, ulac wi suspendin. Normalement, la JSK équipe complète. D'ailleurs, ihḍer-d, yewwi-d awal akka fell-as, ilemmeḥ-d ɣur-s swayeḥ. Lmeɛna, yesɛa akk tura deg ufus-is bac azekka timlilit ad tɛeddi akken i tlaq. Ad d-nesmekti kan CRB, timliliyin-ines tineggura, texṣer, télimini la Ligue des Champions, d ayen i s-yeǧǧan imahat tefcel cwiya terbaɛt, u d ayen i yessawḍen timlilit-ines taneggarut, nettat akked Celɣum Lɛid, texṣer-itt deg unnar-is di Belwezdad, yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, tesɛa 52 tneqqiḍin, attan i tqacuct n tilɣuɣa. Tesɛa rebɛa les matchs en retard. Terbeḥ timliliyin tineggura-ines i turar, tlata terbeḥ-itent à l'extérieur. Terbeḥ snat deg unnar-is, texṣer timlilit akini n Celɣum Lɛid, u texdem match nul diɣenni, match nul texdem-itt di Lemdeyya, ulac ar ulac i tt-texdem. Voilà, ma la JSK attan tesɛa 47 tnuqiḍin, attan deg umkan wis rebɛa s yiwen n le match n retard, n leɛḍil. Donc, la JSK, malheureusement, ruḥen-as les points tamezwarut dakini, imi texṣer nettat zdat Cclef, l'ASO Cclef, yiwen yiswi ɣer ulac i texṣer dakini, deg unnar umenzu n novembre. Tawaɣit. Tinna, imi ahat ara s-fken tiyita pour le podium ɣer zdat. Qqimet-d yid-i, ad sweɣ ciṭuḥ n waman, wa ad d-uɣaleɣ. Tanemmirt mi ɣ-tṣebrem akkagi. Taɣect-iw cwiya sensible. Donc, voilà, ur ẓriɣ ara ma ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Normalement, llan wid i d-ikecmen yid-neɣ dihin di le Top Chat, ad sen-iniɣ lɛeslama-nwen, JSK Amaziɣ, Cbayed Rebbi d Ɛli, lɛeslama-k a Ɛli, Ɛisu diɣenni, voilà, voilà. D acu i d-yekteb akkagi dihinna? Bon, Ɛisu, ruḥ ar wanda ara truḥeḍ dakini, mačči d amkan-ik. Voilà, mačči d amkan-ik, c'est pas la peine, truḥeḍ ar dakini. Voilà, Étoile de l'Afrique du Nord, yenna-d annar umenzu n novembre, il est catastrophique. D ṣṣeḥ, acḥal ayagi heddren fell-as, balak ad t-ɛiwden, ad t-ɛiwden, wa t-modernizin ar zdat, meɛna ayen iceɣben balak la JSK, d akken ilaq la JSK ad ifak unnar akini n Buxalfa, d winna i d lɛali. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef temsalt akini, temlilit uzekka. Balak ad nuɣal ar kra n les détails akkagi taswiɛt, meɛna tura ad nɛeddi ɣer yisallen nniḍen. Bien sûr, la réserve, malheureusement, ad s-nini ma d yir lfal, ncallah, ncallah xaṭi. Texṣer ass-akini la JSK, daki deg unnar umenzu n novembre, tlata yiswiyen ɣer sin, zdat l'équipe n réserve n CRB, voilà, les buts i d-wwin l'équipe réserve n la JSK, n Ayt Salem, comme toujours, n Ayt Salem daymen yettawi-d iswiyen, am netta, am Benara, ilaq ad xeẓren imahat bac akken ad sen-fken l'occasion ad d-alin à l'équipe senior, puisque ttawin-d les buts akkagi. Ma d CRB, yewwi-d yiwen qqaren-as Belxadem akked Bekkuc. Ad d-nini kan d la JSK niqal irebḥen, yiwen yiswi ɣer ulac, i d-yewwi n Ayt Salem di dqiqa wis 16, dqiqa tis 16, sin ɣer-s Belxadem yegalizi-d i taggara n uḥric amenzu n temlilit akini, 45 plus 1. Sin ɣer-s, Benara yerna-d iswi nniḍen di dqiqa tis 55, malheureusement, Belxadem yegalizi di dqiqa tis 62, u taggara n temlilit, di dqiqa tis 83, d Bekkuc i d-yewwin iswi i si terbeḥ CRB dakini. Tura, malheureusement, la JSK mer terbeḥ ass-akini d nettat ara iɛeddan ar umkan wis sin. Malheureusement, ad teqqim akkagi tura deg umkan wis wis tlata, normalement, xaṭi, ad teqqim, donc, ad nefk kan classement, l'équipe réserve, Qsenṭina yellan deg umkan amenzu, 67 tnuqiḍin, tesɛa turar 28 kan temliliyin. CRB attan deg umkan wis sin, 60 tnuqiḍin, turar 29 temliliyin. L'USMA tis tlata, 58 tnuqiḍin, turar 29 temliliyin, sin ɣer-s ara d-taweḍ la JSK deg umkan wis rebɛa, s 57 tnuqiḍin, turar 29 temliliyin, tabaɛ-itt-id la JS Saoura s 55 tnuqiḍin, donc deg umkan wis xemsa, d acu tesɛa yiwet temlilit leɛḍim i turar ala 28 tnuqiḍin, umbeɛd tiyiḍ akk i tbeɛdent ar deffir. Sṭif attan deg umkan wis setta s 50 tnuqiḍin. Donc, voilà, d acu nezmer ad d-nini ɣef l'équipe de réserve, mais malgré ça, l'équipe de réserve tetturar urar lɛali, d lɛali, ad tkemmel akkagi. Ben Safi ixeddem yiwen lxedma lɛali, ilaq ad ikemmel akkagi, c'est une bonne chose. Qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal akka ciṭuḥ bac ad d-nawi ɣef la discipline, d acu i d-tufa la commission de discipline, u ad nexdem une petite réclame kan akka, à titre amical, hein, ussan-agi iɛeddan, hedreɣ-awen-id ɣef tulya n yiwet la clinique avec maternité, dagini di temdint n Tizi Wezzu, d lɛali ad tissinem la clinique-agi, ladɣa tulawin bac ad ruḥent ad dawint dihina, sɛan akkit ttawilat itraren neɣ moderne, matériel ajdid, kullec. Donc, qqimet-d akka ciṭuḥ yid-neɣ, ad d-uɣaleɣ, en même temps ad d-twalim numruwat, u ad d-nuɣal. Ihi akka ad d-nuɣal ar la commission de discipline i yennejmaɛen ass-akini dɣa, n wass n lexmis, 5 magu 2022, tessufeɣ-d aṭas n lxeṭiyat, gar-asent tḥuza la JSK, tamezwarut tconfirmi-d les avertissements n Ben Saḥa pour comportement antisportif, Ccixi diɣenni yesɛa un autre avertissement, donc, ula d netta comportement antisportif. Ayen balak ara d-yawin aɣbel d lxeṭṭiya i s-tettwaxeṭṭa la JSK, s 20 imelyan ara txelleṣ, xaṭer imferǧen-ines sxedmen lemḥareq neɣ lḥerraqa neɣ les fumigènes di temlilit iɛeddan akked Lmuludya Wehran, ɣef wayakini, c'est une deuxième infraction, donc xeṭṭan la JSK 200 000 u xedmen-as une mise en garde i la JSK. Lmeɛna-s, ma yella di temlilit uzekka, dakini, s lǧemɛa-yakini, gar la JSK akked CRB, ma yella-d les fumigènes lǧiha n terbaɛt n la JSK, imferrǧen n la JSK, lmeɛna-s ilaq ad teḥṣum belli tetteddu la JSK tamezwarut ad txeṭṭi idrimen, wakini yella, u la troisième infraction, normalement, c'est un huis clos. Ad nuɣal ar le huis clos. Mazal ur d-nfiɣ ara deg-s, ad nuɣal ɣur-s. Donc, telha lemḥadra, telha, les supporters n la JSK, ilaq ad ḥarben ɣef terbaɛt-nsen, ur xeddmen ara ayakini. Ad d-nesmekti kan temlilit-nni n Relizane, i tettwaxeṭṭa la JSK s 30000 dinar, axaṭer kra n les supporters i yerzan ar dinna n la JSK sxedmen akka les fumigènes, mḥareq neɣ lḥerraqa, lḥerraqa akken s-neqqar nekkni asmi nella meẓẓiyit. Tura, bien sûr, qqaren-as mḥareq, voilà, fumigène, voilà. Donc, ad d-nini kan, gar wid yesɛan des avertissements, la JSK, aṭas les joueurs i yesɛan akka les avertissements, ma tebɣam ad wen-d-fkeɣ akk ismawen-nsen. Doumbia yesɛa sin les avertissements, temlilit Lmedya akked Sṭif i ten-id-yewwi. Mansouri sin les avertissements, akken teẓram, rebɛa les avertissements, c'est une suspension, hein. Donc, ilaq ad nemsefham akka. Ṭaleḥ d netta i yesɛan aṭas les avertissements, yesɛa tlata. Ma yexdem wayeḍ, c'est suspension, match de suspension. Yesɛa contre Sṭif, Nnehd akked Celɣum Lɛid. Geṭṭal yesɛa sin les avertissements, gar Sṭif akked Biskra. Kerrum yiwen, i temlilit-nni n Sṭif. Ben Sayaḥ i temlilit n Sṭif akked Biskra. D acu, suspendu-nt. Neẓra amek ma tḥesben neɣ xaṭi. Ḥerrag di temlilit n Biskra. Uqasi diɣenni avertissement di Biskra akked l'USMA. Sidi Ṣaleḥ di Biskra, aṭas i d-wwin i Biskra, wwin tacekkart n les avertissements. Suyad di temlilit n Celɣum Lɛid, Cixi i temlilit n Celɣum Lɛid akked tagi n Muludya Wehran, Nnezla i temlilit n Celɣum Lɛid diɣen yewwi-d un avertissement, akked Ben Saḥa di temlilit akini n Muludya n Wehran. Voilà d acu les avertissements i sɛan les joueurs. Pour le moment, sɛan yiwen, sin, yiwen, sin, maɛlic, ur ttḍurrun ara, meɛna timliliyin i d-itteddun ad ɛerent, il faut faire attention i les avertissements, surtout timlilit uzekka ara iɛeren, il faut faire attention bac akkenni la JSK ur tettenḍerra ara i temliliyin i d-itteddun ara iɛeren, mbeɛd si Rebbi, bon, d ṣṣeḥ ad terzu la JSK ar Magra, mais Magra, yezmer lḥal ticki s JSK, akka teẓram, ttuɣalent-d mliḥ merra. La JSK akked Lwidad n Tlemsan, d akini, d timlilit ad tishil, mais mbeɛd timliliyin ara d-yegrin, d timlilit tamezwarut n leɛḍil gar la JSK d la JS Ṣawra, d akini deg unnar umenzu n Nuvember, ad taɛer mliḥ, ad taɛer, ad taɛer mliḥ, ixaṭer ad nnaɣent ɣef umkan wis sin. Ça va être difficile. Timliliyin nniḍen, Lmuludya n Lezzayer, ad terzu la JSK ɣer Lezzayer, ad turar d Lmuludya n Lezzayer, u ad taki ad taɛer, axaṭer Lmuludya n Lezzayer, ula d nettat tettnaɣ ɣef umkan le podium, ama d wis sin, ama d wis tlata, ama d wis rebɛa. CSC diɣenni ad terzu, neɣ ad terzu CSC, ad terzu ar dakini, u timlilit taggara n tilɣuɣa ad terzu la JSK ɣer Paradou. Donc, voilà lḥala amek i tella, d acu i nezmer ad d-nini ɣef wayakini. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal ad d-nkemmel isallen nniḍen i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Tura ad nuɣal ɣer terbaɛt taɣelnawt, terbaɛt n tmurt n Lezzayer, akken teẓram, yeqwa lehdur ussan-akini ɣef temlilit i d-yellan gar-as akked terbaɛt n Lkamerun, akken teẓram, texṣer, malheureusement, pour le moment, jusqu'à présent, elle est éliminée, ur tettruḥ ara Qatar, donc match de barrage i d-yellan dakini di Mustapha Tchaker. D acu, aṭas n wid i d-yefkan ṭṭmeɛ akka i le public algérien belli timlilit akini yezmer lḥal ad texẓer deg-s la FIFA, ma taf kra akkagi de palpable belli yella-d kac ḥaǧa. Ur neẓra ara nekkni, neẓra kan belli Belmadi netta ar tura yeqlalḥ mliḥ, imi timlilit akini tilimini tmurt n Lezzayer, netta ɣur-s iɛawen l'élimination akini, iɛawen Lkamerun indirectement, bien sûr, amek i s-qqaren, le Gassama, akka i tettwalim ɣer tama-s, surfet-iyi ad t-id-uqmeɣ akka, ssaliɣ tteswira-ines. Donc, voilà, teḍra-d même une polémique akkagi, umbaddal lhedra gar, surtout, awal i d-yewwi Belmadi ɣef Bakary Gassama, donc l'arbitre-nni i d-yerzan ar dakini bac ad yuqem, ad yesselḥu timlilit n terbaɛt taɣelnawt, anda tilimini tmurt n Lezzayer, malheureusement. Donc, mazal lhedra itteddu i lweqt ideg, amek i s-qqaren, imferrǧen n tmurt n Lezzayer, imsebɣiyen, neɣ les supporters, neɣ Izzayriyen, rzan armi d Zurich, ɣer la Suisse, anda i manifestin, akka d-ffɣent ttṣawra akkenni, manifestin zdat la FIFA, bac ad inin i la FIFA belli ataya yella-d wayen yellan deffir temlilit akini, d ayen i yesxeṣren tarbaɛt n Lezzayer. Bien sûr, qerriḥ lḥal, bien sûr, qerriḥ lḥal. Ticki tarbaɛt ad teḍmeɛ, ad truḥ ad telɛeb un grand rôle i la finale de la Coupe du Monde. Taggara, ur tessaweḍ ara même pas ad tqualifier. Ad d-theggiḍ akkagi, ad d-tessewweḍ tarbaɛt bac ad tɛeddi ɣef teɣzi n 3 snin, 4 snin, taggara ur tessawaḍ ara, donc iqerreḥ, bien sûr iqerreḥ. Mais tura, est-ce que sportivement sɛan lḥeqq, les Camerounais rebḥen normal, neɣ yella kra? Est-ce que dɣa Gassama, Bakary Gassama yakini, yekka-d i tussiɣt akini yeḍran d terbaɛt n Lezzayer, neɣ xaṭi? Nekkni nwala kan, nekkini ad t-id-iniɣ, honnêtement, nekkini walaɣ yiwet lḥaǧa, tinna ur yi-teɛǧib ara. D anda akkenni, imi d-ssuṭrin yiwen umyurar n Lkamerun, idegger amyurar azzayri, winna imi t-id-idegger, idegger le gardien Mbulḥi, Mbulḥi mbeɛd yenser-as ubalun deg ifassen-is. Est-ce que amek la synchronisation, ur zmireɣ ara ad d-hedreɣ fell-as, leḥwayeǧ akkenni, lḥeqq yiwen, ad nemḥasab akk zdat Rebbi, ur nezmir ara ad neskiddeb ayen yellan d ayen yellan, ur nezmir ara ad t-id-nini. Est-ce que tura d adegger-nni i d-yeḍran ɣef Mbulḥi i s-iseɣḍen abalun, neɣ iɣḍel-as ubalun qbel, umbeɛd i t-id-ipusi umyurar-nni n Lezzayer, i d-ipusi winna n Lkamerun. Donc c'est une astuce i d-ufan amek ara s-sɣeḍlen deg ufus-is abalun, mais toujours est-il que ḥaca l'action-nni i yella ccek deg-s. Ayen yeɛnan le but i d-yewwi Slimani, yella ccek diɣenni belli yettuci abalun s ufus-is. D'ailleurs, Gassama yuzzel, yenna-ak, ittuc-it s ufus-is, netta ɣur-s, iwala-t, d ṣṣeḥ nwala kra akka, les sections, les séquences i d-yeffɣen, iban-d akkenni, am wakken ittuc-it s ufus-is. Donc, ur nezmir ad d-nini plus de commentaires ɣef waya. D acu kan, d acu kan, ur ilaq ara yiwen ad yettu, nniɣ-am, tarbaɛt n Lezzayer truḥ ad tkalifyi complètement, ad tkalifyi. Acu ɣef i serrḥen iman-nsen i dqiqa-nni taneggarut, les quelques secondes kan. Ad ṭṭfen quelques secondes, ad ɛeddin, aqerruy yuli, malheureusement, di dqiqa neɣ di les secondes tineggura, wwin-asen-d le but i s-iɛeddan. Ur yezmir ara yiwen tura ad d-yejbed akk tiqsiḍin, amek i yessawḍen ar winna, et cetera, et cetera. Tkalifyi, tella tkalifyi tmurt n Lezzayer, tkalifyi. La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah. Mais les secondes tineggura, relâchés, le Cameroun profité de le but. Rebḥen, voilà. C'est dommage, bien sûr, neḍmeɛ niqal nenwa tarbaɛt taɣelnawt imahat ad tuqem, ad texdem un rôle majeur dihina di la Coupe du Monde. Malheureusement, pour le moment, ce ne sera pas le cas. Llan wid yettkellixen ɣef lɣaci, officiel, u hadi, la FIFA va prendre, et cetera, et cetera. Nekkini, je suis sceptique, akken qqaren s trumit, c'est-à-dire ur umineɣ ara aṭas d acu i heddren deg winnat, di les réseaux sociaux, ataya, la FIFA ad étudier le dossier, la ṭṭmeɛ, et cetera. Nekkini, wellah, qeḍɛeɣ ṭṭmeɛ, xaṭer neẓra quand même amek i ileḥḥu le football tura, c'est comme ça. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil, ad d-nawi kra isallen sya u sya. Ad neqqim kan d terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, imi ffɣen-d belli, bien sûr, tura bdan, ad bdun les éliminatoires n teqbuct tis 34 n la CAN, ara d-yilin di la Côte d'Ivoire deg useggas i d-iteddun, 2023. Dɣa Lezzayer teffeɣ-d di le groupe F, nettat akked l'Ouganda, le Niger akked la Tanzanie. Dɣa la FAF txebber-d belli timlilit tamezwarut ad d-tili ass n 4 yunyu akini zdat-neɣ, le 4 juin, ad d-tili deg unnar olympique n complexe olympique n Wehran, donc gar l'Algérie akked l'Ouganda ɣef 8 n yiḍ neɣ ɣef 7 n yiḍ GMT. Voilà, tagi i d ass amenzu, donc le groupe akini F. La deuxième journée ad d-tili ass n larebɛa, 8 juin 2022, di National Stadium de Dar es Salaam di la Tanzanie. Ad terzu terbaɛt taɣelnawt ɣer tmurt n la Tanzanie, anda ad turar ɣef dihina ɣef 7 n yiḍ neɣ ɣef 4 n tmeddit GMT. Donc, voilà, tarbaɛt taɣelnawt ad tɛiwed tura pour la CAN, ad tessiyi ad d-tawi amkan-is di la finale la CAN i d-iteddun. Nettmenni-as, bien sûr, ad tuqem, ad terbeḥ, ad tkemmel deg umecwar-akini. Ad d-nini kan belli Belmadi waqila ad yeqqim, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, ad yili yemsefham d yimḍebbren n la FAF bac ad yeqqim. Llan wid quand même ur yebɣan ara ad yeqqim, mais lketra, le public et les réseaux sociaux, aṭas n wid i t-id-sutnin, nnan-ak ilaq ad yeqqim, ad ikemmel leqdic-is, ayen i d-yeḍran d, voilà, d anfarag-nni n Gassama, d netta i yesfeclen tarbaɛt taɣelnawt. Donc, voilà, on souhaite bien sûr i l'équipe nationale bac ad tɛeddi ɣer la CAN, ad turar ass n juin-akini, ad nwali snat temliliyin-agi, din ara d-ibin ma teqqel-d ɣer la forme-ines neɣ ma yella kra ad d-ibin akkagi i temliliyin-akini, ass n 4 akked 8 juin, akini zdat-neɣ. Bonne chance i l'équipe nationale, bien sûr. Dɣa ad d-nawi ɣef temliliyin i d-yettilin di le football international, donc à l'étranger. Bien sûr, teẓram belli d Liverpool akked Real Madrid ara yuraren taggara n teqbuct n, donc, la Ligue des Champions, l'Europe. Mbeɛd imi terbeḥ Real Madrid, terbeḥ Manchester City 3 yiswiyen ɣer 1 après prolongation, anda Karim Benzema yexdem ṛṛay-is, yewwi-d quand même un penalty. I lweqt ideg Mahrez, ula d netta, yurar akken iwata, malheureusement, ur yettaweḍ ara la finale. Voilà. Timlilit nniḍen gar Villarreal akked Liverpool, d Liverpool i irebḥen, donc d nettat ara iɛeddin la finale. Liverpool, Real, ara d-yilin d yiwen n match i ilaq ad twalim, ara nwali merra ma yeḥya-yaɣ Rebbi. Qqimet dinna ad nkemmel kra isallen sya u sya. Tura ad nuɣal ɣer lḥala n tegnawt. Lḥala n tegnawt, yewwet ugeffur ass-agi, mačči d kra. Xedmeɣ-awen-d une petite vidéo akka, ur ẓriɣ ara ma twalam-tt. Yewwet ugeffur s waṭas, iḥudd Rebbi kan, ncallah ur ttilin ara, ur ttili ara ssix i tamiwin yemxalafen n tmurt. Neẓra kan diɣen yegla-d s kra n les accidents. Tamezwarut, teffeɣ-d une vidéo, walaɣ-tt tameddit akini, ɣef ugeffur akka yewwten i tama n At Kufi, lǧiha-agi n Buɣni, abrid-nni yettawin ar Zawiya Sidi Ɛli Uyeḥya, teqqel d asif. Imi d-yeqwa ugeffur, bien sûr, ageffur akka xas yewweḍ-d cwiya en retard, nugad ad irẓ leḥcic, ad irẓ, ad yessefsed, yeɛni, kra n les cultures. Ncallah kan ad yeslek, voilà, xaṭer cekk ad d-yaweḍ akka ugeffur cwiya en retard, mi ara d-yaweḍ leḥcic, yettḍurru kter ma yella yettɛawan. Nniɣ-awen ayakini yewwi-d des accidents, iḍelli yeḍra-d yiwen n l'accident yessexlaɛ i tama n ubrid akini est-ouest, deg ubrid yettawin gar Bni Manṣur akked Uqbu, anda wwḍen leɛfu Rebbi rebɛa yimdanen, tlata tulawin akked yiwen wergaz, u blisin tlata yimdanen nniḍen. Wid yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Ma d wid yeblisin, ad ten-yecfu Rebbi s lɛejlan. Yella-d même dakini di tama n Draɛ Ben Xedda, anda sin les semi-remorques myewwaten di tama-nni iqerben ɣer lkartyi Mul Diwan, akken s-qqaren, anda iḥudd Rebbi ur d-llan ara les dégâts humains, c'est-à-dire ur tucin ara, voilà. Ad nfak tamezwarut s yiwen wawal n leḥzen ɣer yiwen comédien meɛruf, Muḥemmed Ḥazim, d aweɛrani, yetturar-d la comédie, d lɛali-t, nḥemmel-it, ad t-yerḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi iḍelli, 70 iseggasen di leɛmer-is. Ma neqqim deg yidles, kuni nxebber kan belli yella wid iḥemmlen tiktubin, ad ɣren tiktubin, u ad mlilen d wid yettarun tiktubin, gar-asen ameddakel-nneɣ Ḥsen Merric, le poète, u diɣen yettarun tiktubin n tmaziɣt d wayen nniḍen, tamedyazt, netta akked Yidir Bellali d wiyaḍ nniḍen, tzemrem ad terzum ɣer, yella Salon du Livre deg At Wagnun, donc ma tebɣam ad truḥem, ad temlilem yid-sen, ad thedrem yid-sen, en même temps, voilà, en même temps ad d-taɣem idlisen-nsen, d lɛali ad tɛiwdem wid yettarun, xaṭer umbeɛd d nutni, d tiktubin i d-yettaken umbeɛd les films, i d-yettaken les idées, i d-yettaken d wid d idlisen, bien sûr, en même temps, d wid yettarun s tmaziɣt, c'est l'occasion ad d-taɣem tiktubin n tmaziɣt, bac ad tencouragim ad ttarun yimdanen s tmaziɣt, et en même temps, bien sûr, ula d kunwi tzemrem ad tɛelmem ad tarum s tutlayt n tmaziɣt, win yebɣan tamaziɣt ad yeḥfeḍ tira-s, akken s-yenna Yidir, normalement, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, d wagi kan i s-araf akka. Ma tebɣam ad tessiwlem, wala Yeɛla Seklawi, yenna-d: "Vous êtes en direct, Dda Muḥend?" Oui, aql-aɣ en direct. Ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ s ttawil n Viber, asawaḍ ɣur-k, ur ttɛeṭṭil ara kan. Donc, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, win yebɣan ad d-yini kra, aql-aɣ daki yid-wen, win yebɣan ad d-yini kra, aql-aɣ nexdem-d le direct akkenni, acḥal aya ur t-id-nexdim ara. Nesɛa quelques problèmes de la diffusion, matériel, tiswiɛin iɛeggu, tettkupi imahat la connexion même ar lǧiha-nwen. Mais malgré ça, aql-aɣ nxeddem lmejhud-nneɣ bac ad neqqim, ad d-nsawi isallen yemxalafen ɣef tilɣuɣa, ad d-nawi diɣenni ɣef wayen yeɛnan akkit tudert-nneɣ dagi di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen, ad neqqim, ad d-nernu kra yid-wen. Asawaḍ ɣur-wen. Azul a Ɛli, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, ṣaḥa ɛid-ik, ṣaḥa ɛid-kum. Ṣaḥa ɛid-ik. Ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek? Aql-aɣ, aql-aɣ. Aql-aɣ nuɣal-d. Walaɣ iwet ugeffur ass-agi diɣ. Ah, iwet. Voilà, iwet mliḥ. Iwet mliḥ. Ah, oui, oui, Allah ibarek. Inchallah, inchallah, kan ixdem ara. Ur yettili ara ssiḥ. Ula ar tiswiɛin mi ara d-iruḥ akkagi, di teswiɛin akka am tura, cwiya en retard i d-iruḥ. Donc yettḍurru cwiya leḥcic, muc ad yerku. Ilaq tura ad d-iffeɣ yiṭij, ad t-ḥuccen, mulac ad yerku. Mulac ad yerku, yezmer ad t-yečč, zmiren ad t-ččen akka lḥayawan, neɣ, donc c'est un peu difficile. Voilà. Ouais, ouais, c'est vrai, ouais. Mačči d lawan-is, ouais. Voilà. Amek? Lɛar, ǧati. Ça va, lɛar, ça va, Dda Muḥend, aql-aɣ nettraǧu azekka le match. Oui. Match yesserhab, yeɛni, kul. Yuɛer, ah, normalement ad yuɛer. Ad yuɛer. Mačči normalement yuɛer, parce que surtout la JSK yella ṣṣeḥ, ur terkid ara. Oui. Voilà, yiwet. Mais bɣiɣ ad d-iniɣ ur terkid ara, ça veut dire, c'est pas sûr ad terbeḥ. Voilà, truḥ ad teclef, terbeḥ. Oui, oui. Ad netruḥ les équipes, ad tt-nerbeḥ, ur tt-nerbiḥ ara. Aṭas, aṭas, ḥseb-ik, ur yexwi ara ṭṭmeɛ. Aṭas les matchs nḍeqqer kan akka. Techniquement, nḍeqqer les matchs, franchement, d ṣṣeḥ. Facile. Il y a beaucoup d'occasions perdues. Il y a beaucoup. Ah oui, le match n Wehran. Oui. Oui, bien sûr. Beaucoup d'occasions. En plus, bon, c'est technique, mais normalement, l'équipe irebḥen, tebdi ara. Le monde entier, akk l'équipe, ma l'équipe, ma tmerkayi, acu ara ten-terḍeḍ tuc? Mwaki, kul match yettmerkay, match-nni n Wehran yeqqim di la touche. Oui, oui. Nezla, c'est pareil. Des joueurs sɛan six buts, sept buts, huit buts, ad ten-teǧǧeḍ di la touche. Après, ad tforsiḍ les joueurs nniḍen bac akken ad markin, ttwaliɣ yesɛa les joueurs, aucun passe décisif, aucun action, aucun but. Et là, tous les joueurs, ces joueurs titulaires, je pose la question. Yeɛni, mačči ḥaca qui se pose la question. D ṣṣeḥ. Non, on s'est posé la question. Acu, c'est-à-dire, am akken i ireggwi, neɣ, c'est pas normal. Ad tili une équipe tleḥḥu bien, tettawi-d des buts. Ayen ara tbeddleḍ. Ur nefhim ara acuɣef. Nekkini i k-d-iniɣ ṣṣeḥ, même nekk i d-yesṭufa Ouattara. Yesṭufa Ouattara, yeḥres la défense-nni n Lmuludya. Imir normalement, ilaq ad nekcem techniquement, yeɛni, kul ḥal, mais meḥsub akken nettwali, bon, axaṭer même un supporter, yezmer ad d-yefk l'idée, bien sûr. Yezmer lḥal, c'est pas pareil, mačči am win yellan di ltira, win yettwalin mbeɛd, mačči am win yellan di ltira. Par exemple, nekkini walaɣ, normalement, dinna Ben Saḥa ad iffeɣ. Ben Saḥa, il a rien fait dans le terrain. Normalement, Ben Saḥa ad iffeɣ, ad ikcem wakken, ad ikcem Nezzar. Yessufeɣ-d Ouattara, yeǧǧa Ben Saḥa yettkemmil, yestad ileḥḥu, yestad. Franchement, ay d-iniɣ ṣṣeḥ, nexṣer les matchs, quelques matchs, c'est techniquement, c'est pas les joueurs, c'est pas la question des joueurs, neɣ, Yewwi-d wid i d-yessekcem. Yessekcem-d medden, yessekcem-d anwa wayeḍ-nni diɣen, Manṣuri, waqila. Alors que llan blessés acḥal ayakini, ur uraren ara. C'est pas le moment ara ten-id-tessekcmeḍ. Non. Ẓriɣ, Dda Muḥend, ma twaliḍ, par exemple, Nezla, Mwaki, Ouattara akked Ben Saḥa. Ben Sayeḥ, Ben Sayeḥ, akked Ben Sayeḥ. I tlata, rebɛa les joueurs-agi, wa yesɛa tmenya les buts, wa yesɛa sebɛa, Ouattara d-ippḍen aneggaru, yesɛa waqila trois buts, zeɛma quatre buts i yesɛa. Donc, ilaq-asen tkemmleḍ le système-nni. Acuɣer rebḥen dihin, neɣ rebḥen-d 4-0, neɣ acḥal i d-rebḥen, 4 i d-rebḥen berra? Après, Cclef, contre Cclef. Tbeddel la défense-nni i ixedmen erreur, nekkini ad d-iniɣ ṣṣeḥ, déjà la défense, malgré rebḥen 4, twalaḍ, Ɣizan waqila. Nekkini la défense-nni, nniɣ-as ilaq ad tt-ibeddel, le match-nni n Cclef. Ilaq ad tt-ibeddel parce que déjà twalaḍ Ɣilizan, il est très fort, twalaḍ marqué le but-nni, Ayɣer ur nekk sɛeddan abalun markin le but? Ilaq akk ad markin ɣir izan akk dinna akk, normalement. D ṣṣeḥ. Alors, ma twaliḍ, meḥsub-ik, ad teǧǧeḍ les joueurs. Din i ilaq ad tbeddleḍ. Xedmen les erreurs, par exemple, am zik, zik, par exemple, la défense texdem l'erreur, ad t-nbeddi. Le gardien yexdem l'erreur, ad t-kksen. Zik, sɛan sin gardiens, la JSK. Win mi markin ad yuɣal à la touche, ad yuɣal wayeḍ. Oui. Donc, tagini, parce que la concurrence i tella. Ma un joueur ak-yini leɛbeɣ, ur leɛbeɣ ara, yeẓra belli ad yelɛeb, donc dans sa tête, ad yekcem, ur d-yettak ara di ltira. Mais ma yeẓra belli ur yelɛib ara, bien sûr, iruḥ umkan-is dayen définitivement, ad yeqqim i tgaret, obligé mi d-yekcem ad yedḥes. Absolument. Tura belli ad yelɛeb, ad yelɛeb, donc acuɣer yettiyin 27 joueurs? Donc, ça, 27 joueurs, la JSK, dinna ṣṣeḥ, aseggas-agi nesɛa des très bons joueurs à la JSK. Donc, oui, il y a le choix. Yettsemma ilaq ad ten-tgiddiḍ bien. Ilindi, par exemple, nesɛa une équipe, yeɛni, franchement, ḥeqren-tt akk. Mais mačči, mais l'entraîneur yufa-yasen-d anda i ilaq ad iplasi ajwar. Nekkini ad d-iniɣ ṣṣeḥ, depuis le début, twaliɣ la JSK, ḥsib-ik, ḥaǧa-agi l'entraîneur, yesɛa l'entraîneur, Dda Muḥend, yesɛa 50% di l'équipe. Oui. Franchement, nekkini tuqneɣ belli que l'entraîneur yesɛa 50% di l'équipe. Oui, bien sûr. Ah oui, asmi d-iruḥ Duma, par exemple. Tura amek i yelɛeb Ḥemrun? Oui. Yuɣal meilleur joueur en Algérie, hein. Ḥemrun. Absolument. Parce que yexdem deg umkan-is, anda akken i ilaq ad yili, i yella. Absolument. Yufa-d amkan-is. C'est ça le jeu d'un entraîneur. Des joueurs-ines, ilaq ad ten-iɣer, ad iẓer belli amkan-nni, quelquefois yettbeddil, yettar din, ama yufa-d amkan-is, yeɛni, am uṣebbaḍ. Ilaq ad d-iṣbeḥ dinna. Absolument. Donc, nekkni nettwali, à part Uqasi yakk Ḥerragi, yeɛni, llan di la place-nsen, lhan. Mais agi, la défense-nni i iɛeddan, atan abrid-agi, twalaḍ abrid-agi mi tt-ibeddel, iṣunj-itt cwiya, yuɣal-d Buḥekka akken d taswid. Ça va. Parce que yesselɛab avant sin même place. Parce que dans l'axe, il a un 4, il a un 5. Donc, yesselɛab deux, yesselɛab sin deux la place. Ça veut dire que toujours, c'est la faute. Absolument. Mačči kif kif ma tleɛbeḍ en central, ad tleɛbeḍ un numéro 4 et un 5. Neɣ ma tleɛbeḍ sin 4, neɣ sin 5, c'est sûr ad tili plaisir. Oui. Lḥemdullah, aseggas-agi nesɛa aṭas n défenseurs. Yella Lmali atan iban ara, iban ma yuɣal iban acḥal ur yelɛib ara. Yella isem-is le dernier, win i ileɛben ilindi. Oui. Ça pose la question. Franchement, axaṭer ma twaliḍ un défenseur, bon, c'est sûr, le jeune i ileɛben ilindi, ailier droit, il est parmi les meilleurs défenseurs de l'Afrique. Parmi les cinq défenseurs de l'Afrique. Oui. C'est Karo. Yettwasi gar xemsa les meilleurs joueurs de l'Afrique ilindi. Oui. Aseggas-agi ur yelɛib ara. Yelɛib ara. Voilà, il faut la concurrence, il faut, nekkni ma nettaf ad syin akk les joueurs, win yesɛan amkan-is ad yelɛeb, win ur yesɛan amkan-is ad yeqqim berra. Ay tsemḥeḍ kan, Ɛli, Ɛli. Ay tsemḥeḍ kan ad d-fkeɣ kan lexbar akini s lɛejlan i d-yeffɣen sɣur la JSK, i d-sxebbiren belli azekka 14000 les tickets ara zzenzen i lmend lmatch akini n JSK CRB, ad fetḥen les guichets ɣef 9 alamma d saɛtin u nneṣ, umbeɛd ad fetḥen tiwwura n unnar ɣef 3:30 d asawen. Xebbren-d belli les places et les gradins s 30000, la tribune d'honneur s 50000, win yebɣan ad yekcem, ad yeḥḍer timlilit akini, donc la JSK azekka CRB, donc 14000 billets neɣ tickets. Ad d-fkeɣ kan anwi d-ikonvoki diɣen-nni Ɛmer Swayeḥ, ikonvoki-d Duxa, Sidi Ṣaleḥ, Cixi, Geṭṭal, Kerrum, atan Kerrum yeɣra-yas tikkelt-agi, ɛni yesla-yak-id Ɛli. Ad tafeḍ. Suyad, Ṭalaḥ, Buḥekkak, Ḥerrag, Lɛurfi, Buxencuc, Uqasi, Bumecra, Menṣuri, Ben Saḥa, Ben Sayeḥ, Mwaki, Waṭara akked Nezla. D wigi i d-ikunvuki Ɛmer Ṣwayeḥ bac ad d-ḥeḍren azekka timlilit-akini gar la JSK akked CRB, akka tt-id-tettwalim dakini, wid i d-yettwalin en direct, tettwalim-d la liste, voilà, ad tt-id-ssaliɣ ciṭuḥ, ad tt-ssaliɣ ciṭuḥ, voilà, Ben Sayeḥ, umbeɛd, un peu plus, d akessar, Nezla i d aneggaru, la liste i d-tessufeɣ ass-akini la JSK. Cwiya en retard i tt-id-fkan, i lweqt ideg CRB fkan-tt-id waḥed ssaɛa-yaki, snat swayeɛ-akini i d-fkan ayen la liste n wid ara d-yekkin azekka, i d-convoquin ɛla kulli ḥal, ça veut pas dire ad leɛben akkit. Voilà. D acu ara d-tiniḍ ɣef le public i d-yeqqlen, d acu ara d-tiniḍ fell-as? Lḥaǧa lɛali, d acu kan, ilaq ad tebṭ une équipe, ma terbeḥ, ma texṣer, akken qqaren, le football, yeɛni, kulli ḥal. Voilà, ncallah ad d-ruḥen s lqewwa. Ad supporter l'équipe, ama terbeḥ, ama texṣer. C'est le football, de toute façon, wagini, hein. Voilà. Nettwali des grandes équipes, xeṣrent, c'est pas de problème. Et après, voilà, ad tt-id-yawi Rebbi di ṣṣwab, ncallah. De toute façon, CRB, yeɛni, ur telli ara en forme. Mais akka, ma tleɛb d JSK, mačči kif kif. Ma tleɛb d JSK, il faut pas txedreḍ, yeɛni, mi texṣer lmatch-nni i d-iɛeddan akk, Celɣum Lɛid, ad tafeḍ netta déjà di lmux-nsen, ḥeqren l'équipe-nni. Rebbi d aḥeqqar, ḥeqren mi ten-texdeɛ s tebit, dɣa dayen. Les équipes-nni weɛrit, a Dda Muḥend. Llant waḥed rebɛa neɣ, remarque, llant waḥed rebɛa neɣ xemsa les équipes dinna, championnat n Lezzayer, Magra, Beskra, Larebɛa, Celɣum Lɛid-agi, ma xedɛen-k s tebit, les premiers mi-temps, tzemreḍ akk ad d-égaliseḍ, akk ad d-tkecmeḍ s 22 joueurs. Oui. Ad rṣin ddeɛwa, ad ttɣiyin, ad kkaten les coups francs, ur tzemreḍ ara. Donc, CRB kan icebbi Rebbi, tin i ten-yeḍran, parce que d acu sɛan la chance, qqar waya, aṭas i ratin CRB, les tirs, les actions, xedmen aṭas les actions di lmatch-nni, u yedda ara kan yiles n ubalu di lmatch-nni, xeṣren. Donc, il faut pas meḥsub la JSK, tinin, CRB, ttagadeɣ cwiya, ttagadeɣ cwiya les joueurs n CRB, l'engagement physique-nsen, il est à la limite l'agressivité. Neɣ d acu i twalaḍ? Nekk walaɣ les matchs i yeḍran dakini, asmi akkenni i d-envahir le terrain, ayen akkit, CRB turar un match, c'est vrai, terbeḥ 3-0, mais tiswiɛin qqareɣ-as, est-ce que d abalun wihin, neɣ d l'agressivité-nni ad teggar, ay d leɛǧayeb, hein? Oh, ẓra, Dda Muḥend, le football, mačči déjà CRB-agi, CRB-nni, remarquer les matchs-ines, les matchs i texdem fort, texṣer-iten, llan les matchs, par exemple, faible, par exemple, am le match i texdem akked l'USMA di Buluɣin, Suisse di Baɛut, on dirait, meḥsub, à la fin, ma teẓriḍ ara score, ad terbeḥ l'USMA. Voilà. Finalement, terbeḥ CRB, texdem contre-attaque, am akken i texdem i JSK. Ad texdem contre-attaque, ad leqqem abalun zdat, ad k-markin, dɣa dayen. La dernière minute, waqila 87 minutes, markin-asen but i l'USMA, et non, la match-nni waya, tdomini-ten l'USMA, incroyable. Ad sen-nefk waḥed. C'est que finalement, il faut que le match terbeḥ CRB 1-0, 87 minutes, cfiɣ-d, les premiers matchs-nni merra. D win i Donc, CRB. D win i yeqqar akkenni, d win i yeqqar Denis Lavagne, c'est un hold-up. C'est un hold-up, d tukerḍa. Am win yukren kra. Voilà. C'est pour ça que ay d-nniɣ, ṣṣeḥ, l'entraîneur-nni yeɛǧeb-iyi mliḥ, acuɣer yeɛǧeb-iyi mliḥ? Yettwali adversaire-ines meqbel ad ilɛeb yid-s, yettma ad iwali les défauts-ines, points forts-ines, les points faibles-ines. Yettma yettwali les vidéos, les équipes-nni. Iga, parce que am CRB-agi, par exemple, la défense texdem aṭas les fautes. Tmerkan-as bêtement, am JSK, par exemple, Marki-as bêtement un coup franc, iwet-it Mezraw, waḥed Mezraw, marki-t dihna. Oui. Yettma JSK ilaq ad profitin les points faibles-ines, les points faibles-ines, la défense-ines, ttun iman-nsen. Yezmer ad sen-tmarkiḍ facilement. Am akken sen-tmarkiḍ deg ilab, agi ɛeddan, xedmen un coup franc ɣer daxel, markin-t weḥd-s i d-yuqmen l'attaquant. Donc, ad taɛer, de toute façon, tuɣal les équipes, mara ad d-taweḍ xas, yeɛni, l'équipe i d-yulin aseggas-agi, ad d-taweḍ ɣer JSK, ad d-tuɣal d Barcelone. Tleɛɛeb JSK, tuɣal di Barcelone. Oui. Donc, bien sûr, après, JSK, c'est un autre. Obligé, diɣen, c'est obligé. C'est l'honneur ma terbeḥ JSK, c'est un am akken tewwi championnat, mi terbeḥ JSK Tizi Uzzu, hein. Ah oui. Ar ɣur-s tewwi championnat, d Ah oui. C'est un honneur win irebḥen JSK dagi. Bien sûr. Ma tleɛbeḍ tura, ma twaliḍ tura, par exemple, déjà twaliḍ les émissions, kinin, selleɣ-as i Benchikh, par exemple, kinin, nlɛeb match amical d Juventus, nlɛeb match amical d Real Madrid. C'est l'honneur pour lui, parce qu'il a Real Madrid, il a contre Juventus. Donc, un joueur ad yali ccɣel, par exemple, aseggas-agi, ad taɣ JSK yettwali kan deg télévision, donc, ad ilɛeb yid-sen i Tizi Uzzu, surtout ma yerbeḥ, c'est l'honneur pour lui. Après, même ad yali di lqima-ines. Oui. JSK, c'est un grand club quand même en Afrique, et connu en Afrique. Yettmezzuren iman-nsen, c'est-à-dire les équipes nniḍen, am win ad d-yawin thermomètre, ad iqis la température-ines ma tuli neɣ tṣubb. Est-ce qu'il est normal neɣ xaṭi? Non, c'est une question parce que les supporters de la JSK, qqaren-as axaṭer JSK, ilaq ad trebḥen, parce que, non, parce que JSK ttqarnen iman-nsen JSK, mačči. Voilà. C'est le football. Ttmezurin iman-nsen, ttqisen iman-nsen à la JSK. Est-ce que ça va, yuli le niveau-nsen neɣ xaṭi? Voilà. Voilà, par exemple, JSK tṛuḥ tleɛɛeb Real Madrid, pour les joueurs n JSK, avec plaisir ad leɛben Real Madrid, un grand club du monde. Voilà, neɣ Barcelone. C'est pareil, ma d-truḥ une équipe, c'est pareil, exemple, ilaq, parce que c'est JSK, ilaq ad nerbeḥ, neɣ ilaq ad nexdem. Non. Bɣan ad d-beggnen iman-nsen, comme quoi leɛben akked JSK, yernu rebḥen-tt, neɣ ṭṭfen-d match nul, neɣ xesren aṭas, 1-0 kan, neɣ 2-1, voilà, wagi d le but i d-yettruḥun, leɛben akked JSK. Absolument. Voilà. D l'équipe nationale, a Dda Muḥend, tin ay d-yenna ṣṣeḥ, parce que ma, par exemple, Lezzayer ad tɛeddi, je pense ur ttɛawaden ara i le match. Xaṭer ma d-ɛawden i le match, ça sert à rien, anda tella la faute, donc? Ulac la faute, ur ttɛawaden i le match. Oui. Donc, il n'y a pas de faute. Ma ttɛawaden i le match, il n'y a pas de faute. Donc, à mon avis, ma ttɛawaden i le, par exemple, ma ttkalifiyi Lezzayer, donc, même yezmer ad tsuspendin même Cameroun, tleɛɛeb ara bezzaf les matchs, l'Afrique, absolument, je sais pas. Kniɣ-as le seul moyen, le seul moyen pour prouver belli Gassama dɣa yexdem kra contre l'Algérie, ilaq d netta ara yesteɛṛfen. Ma ur yesteɛṛef ara, wellah ma tufiḍ-as-id une preuve. Impossible ad s-id-tafeḍ une preuve. Yecba-d Rebbi. Ziḍ, Muḥend, lmatch-nni, yeɛni, wid meḥsub-ik yellan honnête, par exemple, au monde entier, il y a quelque chose qui ne va pas, lmatch-nni. Par exemple, ad twaliḍ le premier but n Cameroun, c'est un coup franc, parce que ixneq-it déjà, ixneq-it. Mačči yenɣa, ixneq-it déjà, ma ur yeḥriq ara, isem-is, le gardien, dagi yeṭṭef défenseur temxneq, ça veut dire c'est un coup franc dinna. Direct, c'est un coup franc. Oui. Donc, yewwi-t akken, yewwi-t le gardien, il a lâché le ballon. C'est kif kif am akken yewwet-it Lkameruni, neɣ ideg un joueur yewwet-it, c'est pareil. Oui. Donc, c'est kif kif. Donc, dinna, c'est un coup franc. L'action-nni d ṣṣeḥ, l'action-nni i d-yellan zdat n Bulḥi, c'est vraiment, c'est flagrant. Normalement, dinna di ssifli, rien qu'imi t-yewwet, c'est vrai, mačči d netta yeṭṭfen abalun, c'est vrai, le joueur-nni, oui, mais malgré, mdeggaren. Est-ce que même mdeggaren sin les joueurs, c'est une faute? Dinna, c'est une faute parce que ma tella daxel i d-yedda Muḥend, mais ma teṭṭuciḍ le joueur, l'adversaire, c'est un penalty. Donc, netta ma yewwet-ik-id, c'est un coup franc keččini. Parce que dinna ccɣel, akka i k-d-iniɣ, af-d acu i yella umkan-nni. Donc, dinna, ma tuciḍ, twalaḍ déjà corner neɣ d acu, ad yessifli l'arbitre. Mazal yettaweḍ ara uballon ɣer lqaɛa, ad yessifli un coup franc. Par exemple, le côté widak nniḍen. Des fois, yettaweḍ ara uballon ar dinna. L'arbitre yella dinna, iwala yiwen idegger wayeḍ, neɣ yiwen iɣeṭṭi wayeḍ, neɣ yiwen yeṭṭef-d wayeḍ. Donc, mais le problème, Ali, le problème qui se pose, c'est que tamurt n Lezzayer truḥ ad tkalifyi kullec. Yak truḥ ad tkalifyi. Ad tkalifyi. Acu ɣef la dernière seconde serrḥen imeẓẓuɣen-nsen. C'est ça le problème. Dinna, ṣṣeḥ a Dda Muḥend, dinna, dinna, yeɛni, tella cwiya la faute Belmadi dinna, le match. Ih, voilà. Yesɛa la faute Belmadi. Ma tessufɣeḍ un attaquant, trebḥeḍ. Ad tessufɣeḍ un attaquant. Ad tkecmeḍ un défenseur neɣ un milieu défensif, win ay iḥerṣen. Netta yeffeɣ, yessufeɣ-d Slimani, yessekcem un attaquant, Belfuḍi. Ur teḥwaǧeḍ ara Belfuḍi, imarki, trebḥeḍ 2-1, c'est bon. Trebḥeḍ dayen, tkalifyiḍ, xlaṣ. Absolument. Dinna sekcem-d deg Diyur, sekcem-d deg Diyur, ha yesɛa le physique, yeǧhed physiquement, ad idegger, ad iwet, ilaq-ak win iǧehden dinna, ad t-id-tkecmeḍ. Donc, même cwiya, parce que d acu i k-d-nniɣ, tactiquement, un entraîneur yernu-d aṭas di l'équipe. Oui. Win akken l'entraîneur ur yettekk ara di l'équipe, ma terbeḥ, donc l'entraîneur yernu-d aṭas di l'équipe. Daɣen akit, bla ma nettu daɣen akit apinalti daɣen Slimani. Oui. Akit deg daxel i 18. Yesseḥnun kif ad d-iqeṣṣer. C'est un penalty, winna. Le fait yessers ifassen-is ar weɛrur, c'est un penalty. Bla ma d-idegger-it neɣ d-idegger-it. Le but-nni, meḥsub les connaisseurs des arbitres, nnan-ak c'est à l'épaule, c'est pas à la main. Illa la main, la main deg ufus, mais l'épaule, wid yettblokin abalu s yidmaren, ça veut dire même s yidmaren, c'est la main. C'est l'épaule. C'est l'épaule i t-yewwet, yernu s deffir i t-yewwet. C'est l'épaule s weɛrur, parce que d s weɛrur i t-yewwet. Donc, agina ṣṣeḥ, yernu daɣen une autre formation, l'arbitre-nni, l'arbitre Cameroun, trois fois, quatre fois dans un mois. L'arbitre Cameroun, trois matchs de la Coupe d'Afrique, plus le match du Nigeria, ça fait quatre matchs. C'est beaucoup, hein? Donc, ah, bien sûr. Non, ça pose, meḥsub, ur nezmir ara, meḥsub, ad d-nini ḥaǧa, mais il est chic, il est chic, twal l'arbitrage africain, oui, oui. Démarrage, akkaki, hein, l'arbitrage, même di Lezzayer, des fois. Oui, di Lezzayer, oui, di Lezzayer. Nettwali amek i tḍerru d la JSK, hein? Ah oui, bien sûr, mais donc l'arbitrage, c'est comme tu l'as. Qqaren akken tewteḍ ara tettewteḍ. Ad tafeḍ ma yettarbaɛ akk l'arbitrage-agi, kan i t-ixeddem, xas ad tmerkeḍ but, ad tekkseḍ normal, xas ad tefkeḍ, ad tewteḍ abalu s uqejjir, ad k-yefk apinalti, maɛlic. Ma twalaḍ, yeɛni, le match JSK, le match JSK, c'est Besker. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, match-nni, iɣib match-nni, Pagini, hein. Ma tiriḍ apinalti. Ad itiri apinalti. Yuɣal apinalti-nni, ad t-id-yerr deg gol, ad t-yerǧu. Ma itiri s ɛawed winna, ma imarki dayen. Ma t-imarki ad yessefli diɣ ad t-ɛawed. Mais ilaq ad yessefli l'arbitre qbel ad t-ɛawed winna. Safi kul t-imarki dayen ur t-ɛawed ara. Oui. Wala tura. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Normalement, uqbel ad yaweḍ abalun ar les buts, ara yessifli belli il faut le refaire. Ama kif ad t-id-yerr agul-nni, Sidi Ṣaleḥ, yerra-tt-id, ad yessifli s nɛawed. Xas netta yeɛǧa, mi s-iɛawed i joueur daɣen. Kra, akken iwala timarka, yettasen deuxième penalty. Akken ad yezmer ad ifak lmatch. S les penalties kan, meḥsub yettak les penalties, ma ifak lmatch-nni dayen. Normalement, markin ad s-ɛawden, markin. Meḥsub, après, c'est pas normal. Meḥsub, ad nwet deg yiwen i d-iruḥen une fois, yezmer ad tuɣal akk ad l'arbitre. Ilaq ad tefcil, tikwal ad ttuɣal lmatch, ad tenker ad tuɣal. Ad terfu. D ṣṣeḥ. Skwar ad tṣubbu. Absolument. Donc, c'est l'arbitrage, Les partis akked la CDT akked merra. Tedda-d Lezzayer, yeɛni, kul ḥal akk Rebbi ferrej dinna. Ad yefk Rebbi ṣṣlaḥ. Donc, ncallah, ncallah, azekka ad terbeḥ la JSK. Sagi, les jeunes xesren, balak ahat, xesren, ahat Sliman d Ṣadiq xesren. Niqal rebḥen, la, niqal rebḥen. Rebḥen la première mi-temps, la deuxième mi-temps, rebḥen diɣenni, umbeɛd égalisé, taggara xesren, maɛlic, akkagi. Teɛrib. Lḥemdullah. Mačči d teɛrib, voilà. Mais meḥsub yeggi icebbeḥ Rebbi d lestad, lehwa-nni merra, lestad-nni. Déjà, ma yebḥer cwiya. Udfur mliḥ. Voilà, kini, l'image-nni ttnaɣ seg llina tameddit-agi, voilà, amek akka yeffer, ma décembre, neɣ janvier. Voilà, ncallah ad terbeḥ. Pour les supporters ad d-asen, ad supportin l'équipe, si kan ad xḍun i huis clos, ad xḍun i widak ad d-uɣalen ass-nni ad wayin, waya dayen, après ad qeḍɛen akk huis clos, ayen akk, voilà, yawm, ad suspendin kan akka. Oui. Ncallah ad terbeḥ, yeɛni, ad terbeḥ, parce que ma terbeḥ ara azekka, ur nṭemmeɛ ara même le podium. Ah oui, nṭemmeɛ ara, ulac ṭṭmeɛ. Ma terbeḥ ara azekka, ulac ṭṭmeɛ, wallah, ulac ṭṭmeɛ. Ulac akk ṭṭmeɛ, le podium ni walu, parce que axaṭer leḥqet-d akk, twaliḍ Muludya leḥqet, tura, JSK, match yezmer ad tawi championnat, wala yezmer ad tawi championnat. Ma tkemmel ara kemmini-ines, yezmer ad tawi championnat. Oui. Parce que mazal cinq matchs, ça fait cinq matchs de retard. Twalaḍ ara yuma terbeḥ 4, ad terbeḥ, ad terbeḥ 4. Uɣalen, yasen bien moral, nɛedda les demi-finales-agi, la Coupe d'Afrique. Donc, sɛan moral bien, Muludya, Sawra, donc, yeḥreṣ, yella azekka ilaq ad rebḥen. Azekka ilaq ad rebḥen, match n Sawra ilaq ad rebḥen. Les points à gauche, droite, les matchs-agi s-d-yeqqimen. Ncallah, au moins ad uɣalen ɣer l'Afrique qabel. Ncallah, ncallah. Akka Dda Muḥend. Tanemmirt-ik a Ɛli, merci imi d-tessawleḍ. Aya, tanemmirt. Bon courage. Ṣaḥa lɛid-ik, encore une fois. Voilà. Aya, ɛla xir. Slama. Slama. Donc, d Ɛli, imi d-teslam, yewwi-d point de vue-ines ɣef wayen i d-yellan, ama di football national, ama di la JSK. Dɣa ma yella wi bɣan ad d-isiwel, aql-aɣ dakini, aql-aɣ srid. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ttɛeṭṭilet ara kan, axaṭer ma ulac, bien sûr, ḥbes timacinin. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.